Merci, Här President. Den 19. November dëst Joer goufe 45 Demokraten a China wéinst hirem demokrateschen Engagement zu Hong Kong condamnéiert. Den Dag drop huet den Här Ausseminister hei am Haus seng Deklaratioun iwwer d'Aussepolitik gemaach an huet gesot, dat déi virun allem och op Dialog soll baséiert sinn, och am Dialog mat China an och do sollten d'Mënscherechter kënnen ugeschwat ginn, wann och net mam Megafon. Ech hat dunn deen Dag drop gefrot, ob den Här Ausseminister wëlles hätt, wann en a China elo géing fueren, well do stung d'Rees just kuerz virun der Dier, fir zesumme mam Här Delles a China ze fueren, déi Situatioun a virun allem déi Condamnatioun vun deene 45 wëllen unzeschwätzen op der Plaz. Ech gi jo dervun aus, dat d'Regierung dës Condamnatioune genausou verurteelt, wéi mir dat maachen. An ech wollt da wëssen, ob en d'Geleeënheet hat, fir déi Situatioun vun deene 45 Demokraten unzeschwätzen. Ech ka mer virstellen, dat e keng Detailer elo eis hei kann doriwwer verroden, mee e kann eis awer vläicht soen, ob eng Gespréichsbereetschaft dann iwwerhaapt op där anerer Säit do gewiescht wier a vläicht och, ob op EU-Niveau d'Ausseminister wëlles hunn, vläicht nach méi kloer eis Mëssfale vun dëser Situatioun a virun allem vun dem Ëmgang mat deenen Demokrate vun Hongkong zum Ausdrock ze bréngen. Merci.